Tiya malilaw, ti Diyos tayo, anya mangay mula mapitento. No dakesti imi mulang, pait ken patay ti dumanon di tadalan. Ngem no iti spiritu ti pamati, biyang ang nangayon ti teniapa. Tiyak mula agapit etating karina, kenga niya agapit aduti mula dumeti bunga, inaimbag nga arami tiyak kupas. Tiyak mula agapit olata. Good morning, good morning, good morning, good morning. Naimbag na agsapat itong balmay sa magdidinag iti dito nga stasyon iti radyo 1143 BZMR. Kanuruna na iti dito nga programa Kiyaw Mula Agapit, Tiyaw Mula Agapit. Brother Thomas, iti co-host ni Pastor Bong iti dito nga programa tayo. Amuya dati baruman rin nga isuro kada tayo ni Pastor Bong isu dito temang adda tinumnama ijay ting nati disyerto. Kahit kuman na agretso tayo nga dagos tapnun saan nasayan ki oras tayo, no dati Bibliaya mga ipaglukat tayo kakabsat iti Isaiah 43 verse 19. Isaiah 43 verse 19. Tapos iti parang kurana, kita ang iti baru abamag na ramirit mangrugin nga agparang makitayo itan. Mga ramidak iti dalan iti letang, sadyay ikang kayto kada diti ubog ti danom. Dahito kakabsat ki pangadawan ni Pastor Bong ti isuro na sa datayo iti dahito nga agsapa. Kifaan temon iti context na dahito kakabsat. Iti konteksto na dahito nga Isaiah 43:19, umuna isyo dahito God's redemption of Israel. Dahito nga chapter kayat na i-emphasize nga ni Apo Diyos iso iti redeemer iti Israel. Ipalagip na dagitay naglipasen na panahawaya-layana. Isaiah 43 verses 1-7. Anapay kabsat, a call to forget the past. Malipatan ko man noon nga pa Davide, dagiti banbarnag na saan mo't na maatulong iti masakbayan. Isaiah 43 verse 18. Ibagbaganap ti Israel, do not dwell in the former things. Isto nga, ayat ni Apo na adda ti aramidit nga baro sa data tinabasa tayo tayo. Anapay may kalo, adda iti karwi iti restoration, the promise of restoration. The new things refers to the intervention kakabsat. Adda ititid ng anamnama o pay kadagititing na iti sinaay. Mangisimbolo da ito kakabsat nga ti sinay tayo, adda tayo kadagiti wilderness, adamutin dati mawawagan nga streams in the wasteland. Adda iubog na para ay kukadayo. Si dati karina po. May kapat niya so dati mauawagan ng messianic foreshadowing. Tayo na sa one, i-point na lang, i-diretsyo na lang kakabsat dito Isaiah 43 na adda iti message nawan sa bali no di ni Apisus na isa timangtid iti spiritual renewal and salvation. Kakabsat dito ay napasama dagaputalimasat da dito Israelita iti wilderness wenno lekang wenno naparbas da iti tingnap ti disyerto. Isuma ti disyerto iti Biblia saritaan na kapadarasan niyang Jesus intentional anapan iti lekang tapno maparbas na iti 40 days. You know, a temptation in the wilderness. May kadwa. So dito'y spiritual growth and preparation. Akas kini Moses insagar na di arpo ag sipot ta adda nasisita na askub na ramidin na. Spiritual growth and preparation. Inapay, punishment and exile. Gapo na adda daytoy basol wenno resulta ti basol dapit Israelita. Inapay ti may kapat. Dependence on God. Umay iti disyerto tapnon masursuro humati agsanggir iti karitiapo. May kalima isu daytoy maawagan nga transformation and renewal. Mabalim na sa balit ti pandakakita yo iti disyerto. Meliday, adayo a lugar, bakante, tadawyanan na makunang na awan ti nasiyarta ka sa tibiyag, namaga, tikag, naulemat.
nakabutbutan. Gayam ti disyerto dakil ti pagsayartan ng naipa ay karigiti biyad tayo. Narod, saan ko nga bayagan? Ket itid konti ni Pastor Bong tay suro na tayo. Bay panggap iti adanam nama ijay tin na iti disyerto. Pastor Bong. Agyaman ak Brother Thomas iti introduction. Well, nadakamat ni Brother Thomas itay adda namnama ijay tinga iti disyerto. Wano mauawagan in the wilderness. Kat let's dive in kakabsat kat adalin tayo daytoy. Anya ti kaya nasawon ay iti wilderness. Diretso nga i-define tayo man ti wilderness iti original Hebrew term. Ti kaya nasawon kabsat kat midbar. Muno ti Hebrew term midbar. Kaya nasawon God speaks iti English. God speaks to individual. So ulitin tayo wilderness kahit nasawon iti Hebrew ket midbar tinuon-uneg nga kaipapanan na daytoy agtimtimeg ti Apo God speak. Dagitoy ti daduma nga deeper connotation iti kay nasawon ti midbar. Umuna is a place of transition. Midbar, place of transition. Panagakar iti baro nga ugali, baro nga biag, manipot iti daan nga ugali, agturong ti baro nga ugali. Transition and transformation, a place of transition. May kadwa, iso dito maawagan nga a realm of dependence. Nadakamat itay ni Brother Thomas na ito. Midbar, kakabsat wilderness, mabalin na lugar nawadwad. Wano lugar mo't nga nakaro launay ti kasapulan. Makunkunamat dito nga survival wano dependence on God. Depende gani Apo. Iso nga adda iti wilderness. May katlo, iso dito a space for revelation and encounter. Midbar. Adda nalawag nga direksyon. Adda iti kayat na nga barong, adda ti kayat ni Apo nga barong nga sirmita nga ipaay na titunggal mamati kakabsat. O karuna na kadigiti personalities ijay Old Testament. Napadas dagiti tattao ni Apo ijay idi daan na tulag. Dahito lugar where God can reveal Himself. May kapat iso dahito a symbol of spiritual purification. Midbar, madalusan, maalign, maitono, panagikat kadagitirugit, panangdalus. It represents a process of spiritual cleansing and preparation. Midbar, wilderness, disyerto. Ulitek ti wilderness asao iti Hebreo ket midbar kahit no sa when God speaks. Gaputi kinaunag na dahi kung nalawang kaipapanan na dahi ito midbar, wala dahi ito wilderness. Mangalatay lang ti dua konsepto. Umuna, iso dahi ito wilderness as a place of testing and refinement today. Panakaitono, panaka-refine kada tayo. Nupay, di tayo mo napadasan, datay makunkunan nga 40 days midbar, 40 days in the wilderness. Ngam tibiyag tayo ta at damot iti panawon nga makapadas tayo iti midbar. Ngam adda iti sabali nga pakailadawan na meten saan nga day wilderness idi. Sabali meten nga kapadasan ita mabalin nga ti mapadpadasam nga midbar kapsat is a financial wilderness. Na maga nga relasyon, problema nga talaga ti relationship iti pagtaangan. Nya makaupay nga health issues dayta ti midbar. Kanayon mo't langin nga agsaksakit di mo't lang maimbagan dayto nga sakitan. Tay makapalmas nga sinaay kanayon nga maupupay. Awanen iti kaslatay namnaman dayta iti midbar wenno wilderness. Makabanog nga singgalot iti politika ket mairaman tayo nga ordinaryo. Mabalin nga dayta iti national midbar tayo. Mabalin mo't nga ti midbar yo awan talag. Midbar of anxiety, midbar nga awan ti direksyon, midbar ti kinalastog o pride of life. Amoyo kakabsat, ti Israelita limasat da iti wilderness wenno midbar ngam gaputat nagtimok ti Apo nayurnos dagiti panagugugali da, nayurnos dagiti panamati da. Mabalin met nga addamet dagiti midbar tayo ita ngem sabali laeng nga wagas. Sabali met nga kaipapanan, sabali met nga experience. Hahan nga kasla dagitayan napadasan dagiti Israelita idi. Isu nga
At dalat tamat iti panggap ti Apo. Anya iti panggap ti Apo, maitono ko matirelasyon tayo ti Apo. Midbar, ti purpose na dayta maitono ka, mayurnos, dagiti panpanunot, dagiti ugali, dagiti pananaw. Amo yun, no, at dati makaistorbo, maistorbo dagitay nakairwaman tayo. Nakairwamam. Naikat dagitay pagsangsanggiram. Mabalin nga profession, sanikwa, posisyon. Kapsat, agsublitay nga talaga, ijay naggapuan ti amin nga adda kada tayo. Kat mabalin mo nga kunaan, ni Apo tinagtaudan na amin na gitoy. Panunutem, no sumango ka, no lumasat ka ti adu nga problema, sino nga tati asigam? Ulita ka, no sumango ka, iti adu nga problema, adu nga problema, adu nga kapatasan, sino nga tati asigam? Saan ayano, adu ti problema, kakabsat, napaspas ti kararag tayo. Saan aya nga no adda ti problema, naku, nagpinget tayo nga mapan makigimong, mapan tayo nga, mabali, nagbasa ti Biblia, agkararag. Napinget tayo nga umasadag ti Apo. Gagayam kan kakabsat, ti midbar, ikatin na dagiti narabaw, ampaw, narabaw, ampaw, nga paset ti biyag tayo. Kat rumor nga talaga, ti kinasiasin no tayo. No anya nga talaga nilaon na tapuso, panunot, kan anya nga talaga ti estadom akas may nga Kristyano. Akas iti may nga balitok kapsat, no lumasat iti apoy, sumilsilang, nasilang, mapabaro, napintas. Kastamat ti biyag tayo ang mamati ti Apo. Nasalunat, napigsa, nasilag, nasayaat ti aldaw, nasayaat iti panangkita dagiti banbanag, agsipot ta limasat tayo iti midbar wenno wilderness. Amo yun ni Santiago, iti Santiago 1, 2, aging gana ti 3, kunana, kakabsat ko, ibilang yu aragsak no aglakam kay ti amin nakita ti pakarigatan agsipud ta amuyo ano agbalaygi ti pamatiyo amang saranget iti kasta arigat patauden na ti anus yung agibtor. Kaya't ko dato yung kapsat no lumasat tayo kadagito nga problema aglakam kay ti amin nakita ti pakarigatan amin akita ti pakarigatan. Ammo ni Santiago iti midbar, iti wilderness. Ngem adda iti karina. Daytoy, patauden na ti naurnos. Patauden na ti anus yung nga agiptor. Kapsat, taim mo na is the wilderness as a place of testing and refinement. Mapabaruk dagitoy nga kasasad ti panamati ken panagtalag dagitay kumakurang nga panagtalag ide itan gapu ta limasat tay ti wilderness nagbalin nga lugar daytoy nga testing and refinement maitono dagiti relasyon tayo. Kabsat, kumusta tay relasyon mo kini Apo? Kumusta datay pagsangsanggiram? Kumusta datay panagbasbasam? Kumusta mo tay panagkararag mo? Kumusta mo't datay aramidem nga panagsirbim iti Apo nga ingkarim. Anya, mabalin ka di nga finances, mabalin nga tumultulong ka iti church nga pagat atindaram, ken anyaman pay. Kumusta day tangar aramidem? Adda ka di tilaslasatem nga midbar ita, wilderness, nga kaslatay di mun kaya nga ibturan. Lagi pum kumati kunan ni Santiago. Dagitoy amin nga banag nga marasatan tayo, ibilang nyo ko mga ragsak ko na taga-aglak am. Uray pa'y man aglak am kay ti amin nakita ka ti pakarigatan. Agsipot ta amuyo no agbalayge. Laglagi pun tayo, no mapagbalaygyan tayo amin na gitoy, kabsat, nga mangsarangat iti kastangarigat, kapadasan, problema, midbar, wilderness, patauden na iti anus yung nga agiptor. So, that is the wilderness as a place of testing and refinement today. May kadwa, taduwala ang ti alaan tayo, tapno saan unay nga narigat, iti adalin tayo, iti dayto ang agsapat. The wilderness is a place of encounter with God. Uray kadigito nga panawon, ma-encounter tayo kuma, iti Apo. Alang rod, mapantayon iti may kadwa kakabsat, kanda ito iti maudi.
the wilderness as a place of encounter with God today. Amuyo ti disyerto na ulimag. Napadas ko dato ita, nakapantay mo dita, nagtrabaho tayo mo dita Middle East. Nalaka nga ma-encounter ti Apo, kadagiti na ulimag nga lugar. No daduma tay pukaw ti adu nga trabaho tayo, ket nagulimag da. Gapot ti kinabisi, magpukpukaw da, dagiti kinabisi, nagulimag da. Nga kaslat tayo tay kinaulimag da, ket nagbalin nga naalumanay nga musika. Kapsat panawantap no mga gantayo titimag ti Apo. San mo ko mga baliwalaan? San mo ko mga i-ignore? Ni Apo Jesus, suna nga talaga ti pagwadan tayo. Napan intentionally ijaylet ang tapno agkararag. Adayo kadagiti tattao, adayo ti tagari, adayo ti awag ti ministry. Intentional anapan itilet ang tapno makasarita na iti amana. Tibiyag tayo, amuyo ko kabsat ti midbar, mabalin nga ipaay na iti pan nakapabaro. Tay secret place. Manggagantay ti timog ti Apo. Inton na ikat dagiti personal nga kayat tayo, personal nga paboritom, pagsangsanggiram, gundaway mo, nga makita tayo ti biyag tayo, kat manggagantay ti timig ti Apo. Mabalin nga kasla isolated ka, kabsat. Adayo iti comfort zone. Kat adaim may nga gayem mo. Wenno gangganat. Kat san mo nga ipagurup nga timulong gayam ken kwa. Adda tiin paay na ken ka. Ita maawata mo nga kasta launay ti panagayat ni Apo. Ken ka agsipod ta usaran na ti gayem tattao. Gangganat tapno maipaay na ti kasapulam. Ket maibagam nga nagimbag gayam iti Apo. Ni Moses kabsat, na-encounter na ti Apo, babay ni ti maysa nga burning bush, ijay burning bush. Ijay matlang letang wilderness, midbar. Na ulimag ng lugar, awan ti makaamo, ni Moses lang kini Apo. Ala, anya nga rod ti mabalin tayo nga arakupen, nga sursuro kadagitoy nga naibagak kada kayo. Umuna, dahito kitaan tayo di nakangalipatan niya po inton lumasat ka iti midbar. God will not forsake you when you go through midbar and wilderness. Apay? Because God is shaping you. Kat niya po mulmuldiin na tayo, ipalasat na tayo nga akas may nga balitok tapnon nasilsilang, napinpintas, natibtib karmanen. Sapay ko may kadwa arakupan tayo akas na espiritual na panagdakkel. Saan na pan nakadadaal, saan na pan nakapirde, no diket pan nakapadas, tapnon dumakkel ti panamati, ken panagtalag, kiniabo. Mabalbaliwan tay perspektibo, mabalbaliwan ti panangkitam, iti biyag kang runana iti na spiritual. Sapay ko may kalo, manggagantay ti timag ti Apo, inton na pantay kalagiti lugar nga naulimag nga isumot day ti secret place. No da dumag sa uti Apo ije panawen nga naulimag tayo. Awan ti tagari ti aglawlaw, awan ti tagari ti trabaho, awan mo ti tagari iti ministry. Kadagiti pastor nga kakadwak, mabalin nga dayto ti kasapulan tayo, nga adayo iti ulimag ti ministry, no dikat manggagantay mo't ititimag ti Apo. Wilderness is not a punishment. Midbar is not a punishment. It is a preparation. Arakupan tayo kumati wilderness when midbar. Anyaman day ta midbar mo, laglagi po, panagdakkel ti panamati, mapabaro ti panagtalag ti Apo, urayam kapsat. Ta, no adda dagita nga midbar, saan mo ipagarup nga day takit nalipatan na kati Apo ngam mapabaro iti relasyon mo kinkwana. Maudi ka kapsat. Saan tayo ko mga kabutang ti midbar? Saan tayo ko makabutang iti wilderness? Ngam saan mat nga baybayan? Saan nga lipatan? Saan nga ignore? Dagiti midbar mo. Dagiti midbar tayo. Anya ka dagiti midbar mo. Saan mo ko mga kabutang no financial wilderness dayta? When no mawawagan nga relational wilderness, relational midbar, when no health
Midbar Health Wilderness. Dagitoy met ti adu nga mapaspasamak kita. Maibus dagiti sanikwa agbalin nga financial wilderness agsipod ta addan ti immuna nga health wilderness. Ngem addapay ti mas immuna nalipatam ti Apo ket dagbalinin nga spiritual dryness and spiritual wilderness ket awanen iti ima ken bendisyon ti Apo. It becomes a financial problem and it affects your relationship and it affects your health. Isu nga amin dagitoy kakabsat tipuon ken gapo agsipud ta tinalikudan tay ti Apo akasta tinadakamat itay nga dagiti Israelita nalipatan da ti Apo. Isu nga adda iti panakaparusa idi nga panawan. Kapsat, importante apaset ti biag dayta dagitoy nga wilderness. Tapno makasursuro nga aguray, aganos, mabalin nga agsarimadeng. Wenno agpakumbaba, kanaganad. Masapul met ang asensiradad tayo nga biruken kumat ipagayatan ti Apo. Dagiti midbar ti biag tayo saan na pan nakadadaal ulitet, saan na pan nakaparparigat. No di kat isut mangyasadag kada tayo, tay nagkuna kakabsat ulitet. Dagitoy nga midbar when wilderness. Kakabsat, saan nga pan nakadadal, saan nga pan nakaparparigat, no di kat isut mangyasadag kada tayo, tay nagkuna nga, I will never leave you nor forsake you. Isungard nga no, adda iti mapadpadasam nga wilderness ita, kat agpukpukaw ti Apo, ijay kaulimigan, kat kayat na lang ipakaam mo. Kayat na nga ibagaking ka nga ipasimudaag, anak ko kunana, di ka baybayan wenno lipatan. Inton mapadasan tayo tikastoy. Personal nga wilderness, family wilderness, or even a national wilderness. Laglagipam ko mga di nakabaybay ti Apo. Di mo kuma palabsen nga agbalin ka manen anadalos, naragsak, at darigta, at dariget na punuan ti excitement. Gaputa na itono, tay relasyon, na itono kan kabsan. Laglagi pong kuma, saan nakangabaybayan ti Apo? Saan nakangaliplipatan? Agkararag tayo. Apo aman nakabalin. Ang makakita ken makaammo iti kasasaad tunggal may sa kada kami. Si papakumbabakam nga agruknoy ken kagaputa lumaslasat kam. Iti nadumadu mga klase iti kapadasan. Dahito nga kapsat nga agdengdengag ita. Adun tinalasatan na. Ket kaslat tayen napangpangor ket naparparigatan kadigitoy nga paspasamak. Dumawat kam ti tulong, dumawat kam Apo ti pamakawan. No di ka madagos nga imasideg ken nagruknoy ken ka Apo. Agyaman kam ti kinaba ng kadagiti sasaom ken mensahe nga ipapaay na dagiti wilderness ken dagitoy letang akapadasan mi. Sapay man kadi Apo nga mangganmi ititimik mo tunggal ada problema. Mangganmi dagiti makita mi dagiti mensahe ken planom dagiti pagayatam nga nalatak nga ipakpakaamom kada kape gapuna kadagiti nga laslasatin mi ita nga letang problema wilderness. Agyaman kam ti kinabaknang manan dagiti sasom pagbiyagan mi bayat ti panagururay mi. Iginggat panangalam kada kami. Agyaman kami Apo, agasam dagiti at dati sagsagubanit na. Kat iso daytoy dagiti wilderness na, dagiti financial wilderness. Apo, sikat tumulong ka dagiti kakapsat. Relational wilderness, health issues, and spiritual dryness. Apo, tikag ana spirituan. Tulungam nga roti tunggal may sa itag. Yaman kami ti ayat mo. Daytoy ti dawat mi, may kaputinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Iti dalang tibiyag masangsan na lumabas, uray no awan piksa at tultuluyan. Sika o Yahweh nalintag ken na imba, insuro nak uray adut nagbidutat. Naimbag ka o Diyos ken managayat, nadungo napudno dinala ka nga at pungtot, ti karimat nga nayon
ken saggaba ak patinggada. Uray no ak sardengak napudno kalata, gaputa naimbag ka o apo. Naimbag ka, o Diyos, ken managayat, nadungo, napudno, dinala ka nga at pungtot. Tikarimag nga nanayon, masulmi pagkawanem, naimbag ka, o apo. Iti tunggal maysa, naimbag ti apo. Kadagiti amin na parswa, rumbeng mapadasda. Singising ti init, aginggat ilelenek na. Amin aparswa di ta imam, maay wananda. Nalintek ka, naimbeg ka, ti asin ag nanayon, ti ayat mo napudno. Naimbeg ka, o Diyos, ken managiyat, nadungo, napudno, dinala ka nga at pungtot. Ti karimag nanayon, pasulmi pagkawanem, naimbag ka, o apo. Naimbeg ka, o Diyos, ken managayat, nadungo, napudno, dinala ka nga at pungtot. Ti karimag nanayon, pasulmi pagkawanem, naimbag ka, o apo. Naimbag ka, o apo. Agyaman kami pasubong tingka panangisuro kada kami iti detu hagsapa kat kastamak kahit na tedyaman kadagiti aming nga dildenag iti detu nga programa tayo ti agmura agapit ken kanrona na kadigiti aming nga programa tayo iti detu nga stasyon ti radyo. Ket niya po umaisot ng dendisyon kada kayo ken adtimok tong galmay sa kada kayo ket sinanama kami nga adati aramidin ni Apo nga nakaskas daw iti Bellevue. Alaweng karabsa tagyaman kami tigayam yun ni Brother Thomas kat timanisuro kada tayo awan sa bali no din ni Pastor Bong Gagmay. Yang kami, bye! Tiyak mula agapit ay dating karina, kenga niya agapit aduti mula dumeti bunga, tinaimbag nga arami tiyak kubas. Tiyak mula agapit olata